hamu da. Masuk ma hamu. Jalan ma, jalan. Jadi songon i ma di hamu hulahula nami, na ro hami di manogot on, ima tu bagasmuna on, di siala naeng mangalap borumuna naeng mamboan tu bagas joro ni Tuhan i. Songon i ma haroro nami, raja nami. Patutu-tutu ma. Mauliate ma parjolo tadok tu Amanta na martua Debata. Tarlumobi ma di hita di angka na marhulahula boru. Sehat do hamu amangboru. Diramoti Amanta Debata sahat tu tonga ni bagas nami on. Nang hami pe sehat do didapothon hamu amangboru. Jadi di naung ro tutu hamu tu bagas nami on, tu bagasta on, ima na naeng mamboan hita anak dohot boru ni huria i tu tonga ni bagas ni Amanta Debata, ima na naeng manjalo pasupasu parbagason marhitehon naposona i. Amangboru, sesuai boaboamuna do tu hami hulahulamuna, na marhata serapan ma didok hamuna. Jadi inna roha amangboru, ba asa suru hamu ma helanami maraha borunami sian jolonami. Asa tasimpel ma, taberes annon i, na rohangku molo dos rohanta, baru ma hita serapan. Boha amangboru? Na uli raja nami. Jadi ma ulahon hamu amangboru. Atur ma, marsitarambungan. Masuk ma hamu tu tonga. Maju otik. Iya. Iya, ini. Agak senyum, agak senyum, Bang, senyum. Udah ada. Tiop hamu ma na. Buat hamu ma na. Baen hamu ma denggan tu kantong i. Adong do i sebelah sini. Lengkap. Baen hamu. Jalo hamu si bunga muna. Serius lah, Bang. Senyum, Bang. Jangan bilang tegak. Lepas, lepas. Jangan lepas. Oh, belum serah. Oke. Nah. Oke. Nah. Nah. Iya, sama. Nah, kembali ke tempat masing-masing. Jadi, songon i ma raja nami, ala naeng marsipanganon nama hita. Boha raja nami, songon i do mambaen tangiang. Songon on nian, amangboru. Paima so diuduti hita marsipanganon, satongkin ndang pala leleng i. Boru nami nian, aso tor, ia jo tarlumobi omak nami on. Olo. I do na rohangku. Unang gabe maju mundur, maju mundur hita nian, amangboru. Nang songon i ma hela nami tu hamu na tuatuana. Oh, iya, masih jalangan ada. Unang gabe aha, sai hita serapan, kan tor berangkat ma hita amangboru. Oh, i do na. Masih tutu-tutu hita. Ah, i do. Ah, baen hamu ma. Jadi songon i ma boru. Aha ma omakta. Paima ro raja ni amangboru i annon mangalap boru ni Batusan. Jadi pangidoanku boru, ala ni bolon nami ma na ho tu bagas joro ni Tuhan i manjalo pasupasu parbagason i boru. Bagak ma aha omakta, dohot ma hatam. Tung na di bagasan roham pe boru, tarlumobi tu bapanta abang on. Saluhutna ma. Ah, denggan ma ito, dohot ma hatam. Baen ma ito. Opat ma parjolo, sipaning tubu. Dongani ma opat. Gimana? Mama nemu. Cium, cium, Mama, cium. Ya. Iya. Oke. Tuh, bagus. Nah. Nah, tangiangkon hami tu ninmu da tong. Olo, boan di tangiangmu. Sehat. Oke. Mantap. Nah, ipasahat hami ma sai tu hamu amangboru. Mauliate di hulahula nami. Saonari on pe di hamu anggi nami, anggia, ala na naeng mamungka parbogason ma tutu jala naeng mamungka rumah tangga na baru. Pangido ma restu sian Bapa. Ahu naeng mamungka parrumah tangga, restu ma tutu, bona di tamiang i. Sai anggiat hami boi gabe rumah tangga na denggan tu joloan ni ari. Tinggal berangkat. Sai tong bang da. Oke, oke. Lo kata poti. Marsipanganon nama hita. Bisa ma hita marsipanganon. Kan i amangboru, molo dos rohanta, hamu ma nian mambuka tangiang parpanganonta. Sian hami ma songon hulahula panutup, songon mambuathon tiur dalanhon na laho gareja. Songon i annon mulak hita sian gareja sa huingananmuna naung tutu hamu amangboru. Boha kira-kira amangboru? Na uli raja nami, dos rohanta. Dos rohanta amangboru. On pe pinasahat ma tu bapamuda asa mambuat tangiang marsipanganon. Tapi sai dapat na martangiang hita marsipanganon. Tuhan Jahowa Amanami na marhabangsa di banua ginjang, puji-pujian do dohot mauliate do dohononnami tu adopanmu na marmulia i Tuhan. Di siala dilehon Ho do di hami hahipason naung manghatai hami di na marhaposangon sahat tu sadari on, dipadao Ho do angka abat-abat sian hami Tuhan. On pe Tuhan ndang di manogot on, di na naeng mamungka hami, mamungka parsaripeon di anakkonnami, dongani ma hami, parbogoi hami, aha pe na huulahon hami Tuhan, suang songon i Tuhan, di na mangkatai adat nami annon di gedung rumah pasahaton. Dongani ma hami, parbogoi hami, di na mangula siulaon nami Tuhan. Tuhan, di ari-ari asi ni roham do sipanganon do siinumon. Tumpak jala pasu-pasu ma sipanganon i, hami ma i gabe tu pargogo tu pamatang nami, marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhan hami. Sahat hami tangiang nami. Mauliate ma. Amen. Amen. Parjolo ma hamu hulahula nami. Amangboru, songon on ate amangboru. Na molo dos rohanta marsiantusan hita. Angkat hamu tu meja, angkat hamu tu meja. Boru nami, angkat hamu tu meja. Tas mama mana? Tas. Masih Deon. Gimana? Dede. Iya, di situ aja dulu, Tang. Apa? Ada yang mau keluar? Oh, bisa mau masuk kami. Oke. Oke. Baen ma angka hatana. Songon on ma inang hatangku inang, hatanami, hami hulahulam. Laho paborhathon ho inang di bagasan manogot on, mangalangka ho inang, manjalo pasupasu, parsaripeon annon marhite naposo ni Tuhan i di bagas joro-Na i. Jadi on ma inang haberangkatanmu inang, laho mamungka rumah tangga. Asa denggan-denggan ma rumah tanggamu inang da, dohot elangkon. Asa sehat horas-horas ho inang da, hatop ho dililiti andormu. Jadi on ma indahan haborhatanmu inang dohot dengke sayur, asa saur matua hamuna dohot elangkon. O dengke simundur-undur inna, mangundurhon laba ma i, mangundurhon parsaulian, mangundurhon silas ni roha di tonga-tonga ni keluargamuna. Berangkat annon inang, sehat-sehat ho sian Jogja on, na nuju tujuanmu laho manjalo pasupasu sian naposo ni Tuhan i. Jadi di bagasan sadari on, denggan ma langkam inang, tiur ma nipim. Nga dapot so sirongkap ni badan dohot tondi. Biar gabe ma hamu haduan. Jadi keluarga na bahagia inang da, keluarga na denggan, na boi sitiruon di tonga-tonga ni keluarga nang songon i di jolo ni Tuhanta, barita na denggan, barita las ni roha ma tu hami hulahulam haduan, langkaonmu inang da. Sehat ma ho berangkat sian jabu on. Nang songon i hami sudena na paborhathon ho. Denggan ma. Salam, salam. Salam. Sehat. Mas, tulus ma nangkin. Sehat. Salam. Apa ada lagi gede? Langsung ma. Olo, olo. Olo, olo. Pas jolo inang. Tolu hali nang. Tolu hali. Tolu hali nang. Tolu hali. Ngaro, ngaro, ngaro. Daong. Ban, serah benang nanti. Kuah nai, Bang. Pakai sendok, Bang. Cara. Aku ingin tahu, sidang. Lanjut ke kamu, Ma. Lanjut ke kamu. Nang balian. Ndang, lek kamu do. Lemin. Iya, lek. Itu aja, segelas aja. Aek sidamor-damor, Inang. Aek na tio. Tio. Bisa suara, ge. Aduh, buat dia, Mak. Ya. Berbahan ma tangiang. Oh, potongan, oh, potongan, deh. Nah, boleh sih kena. Ih. Geser dulu. Ya. Ini sama memang baru. Masuk berangkat kita ke gereja. Nah, jadi masuk-masuk kuat kita di perjalanan sahur. Bekas perjalanan Tuhan ini. Aku, tanya, masuk berangkat. Ini nama? Jadi hamu na di luar i. Terus marwata. Ala naeng merangkat nama hita, asa tapahohom, asa jolo martangiang hita. Jadi tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Tuhannami na marasi roha na mudodok ginjang, gok puji-pujian jala hamauliateon disomba rohanami tu Ho ale Tuhan, di na mandongani ngolunami siganup ari. Tangkas diboto Ho ale Tuhan, di manogot on ulaonnami ma ulaonnami, i ma na pinungka ompungnami sijolojolo tubu na so malalo tu patikmu. Alani i ale Tuhan, naeng borhat nama hami tu gereja, asa dongani hami Tuhan, asa boi tong hami marlas ni roha mamuji pasangaphon goarmu na badia i. Suang songon i ale Tuhan, hulahulanami naung rompak hami dison, asa tong ma ipasahat hami tu Ho, asa Ho ma mangalean dame di hami, asa boi mardangan ulaonnami angka tu annon. Ale Tuhan na marhuaso na mudodok ginjang. Sitongkin nai naeng berangkat nama hami, asa ipasahat hami dirinami tu Ho, Ho ma na patiurhon sudena angka ulaonnami na hombar tu lomo ni roham. Alani i ale Tuhan, hupuji hupasangap hami ma goarmu, nuaeng ro tongtong ro di saleleng ni lelengna. Amen. Amen. Horas ma di hita. Berangkat ma hita. Hamu parjolo. Parjolo, parjolo. Untuk kamu, untuk kamu, untuk kamu, nah. Untuk kamu. Kaki kanan dulu, kaki kanan dulu. Kanan. Ya. Oke. Oke. Ya, terus. Buka pintu tu mobil tu, ada tu nasida. Sudah, sudah, sudah. Makanya gue bilang, aku kan bisa pakai. Terus, terus. Terus. Lagi, lagi, lagi. Terus, terus. Oh. Sebelah kiri. Aturanna buka muna do kaca. Iya, kacanya dibuka biar bisa di video ini. Di sana mau di sana. Sabulan. Oh, mau muse tu bariban, mau lama buka hai. Buka betul, bang, mau muse cor. Horas. Ke sini, Dek.